Ok, konta nos un tiki, um, bo tin kembe man, bo papia prome di muchanan of di e proyecto? Mi proyecto. E proyecto, ok bon. Uh, konta nos un tiki di, di um, e proyecto ki bos tin, mi a komprende bos ke yuda uh, muchanan ku um, tin mester di artíkulo na skol ku no tin manera di yega na nan i bo ke organisa un evento. Konta nos un tiki di esaki. Mi a organisa un beach tennis fundraising tournament uh, djasabra ora kinanan. Antora e mi ta recorda fondo. Pa muchanan menos recurso mas coge dos scol anto e placa ta bay pa esey cumpra uniform of ya gift certificate uniform cu e mayornan por cumpra tas mi ta traha paketnan di tas potlood gum etc y mi ta wak con leu con hopi mucha mi por yuda. Ok, dicon ta haciendo esaki? Bo ta comprende cu tin necesidad di esaki? E evento ku mi ta organisá ta pa mi skol, dus mi a kuminsá un opleiding, anto e opleiding ta enserá ku mi tin ku organisá un evento pa mas di shen hende i mi a hasi mi bida un tiki mas difísil pa hasi un fundraising na djele pa yuda a mayornan ménos rekurso dor ku mi tambe ta un mayor, mi tambe pasa un difikultat ku mi yu hòmber grandi, dus ya esei eigentlik mi ke yuda e mayornan ku ta. Tin et menos na Aruba. So Aruba ta birando mas caro y e articulonan ta bira ya mas caro anto ta dificil pa yega na e articulonan pa e muchanan simplemente djis bai school. Esaki ta prome biaha cu bo ta organisando of cu bos ta organisando algo asina? Correcto, prome biaha e ta hopi duro. Y kico ta e e como ta bisa e loke boso ta aiming for pa yega? Dus cu hendenan cu ta do mee pa asina por recorda e suficiente fondo. Wel, den mi caso, pa mi opdracht, mi mester haña mas cu shen hende. Wel, in ieder geval, esey mi a logra, danki Dios, pero toch mi ta yama comunidad pa bini, so ta bay tin ticket raffle pa breakfast raffle, sorry, pa Laguna, Laguna Restaurant na Hilton. Dus esey, anto bra, ya kico mas? Ta bay tin 360 photo booth. Cuminda pafó, cook out bai bin cushina pafó pa pasa un dushi tempo cu famia y claro ta bai tin un donation box pa yuda e muchanan ta welcome tur cos ta welcome dus please comunidad bini djasabra awor aki na Beach Tennis Aruba. Tin algun rekisito pa esnan ku lo kier partisipá mester tene kuenta ku nel? Wèl, tur levels por hunga. Tin kuater levels, Open, Advanced, Intermediate ku Beginner. Bo por hunga, bo por inskribí na www.aruba, no, no sorry, www.beachtennisaruba.com. Bo por registrá online en bo ta paga, e ta bintisinko pa persona, dus sinkuenta pa tim. Tur hende por hunga. I ki ora esaki ta kuminsá? E ta kuminsá kuater ora di atardi. Djasabra awo. Anto awo si un persona no lo kier hunga pero nan kier donate, bo sa por ta e inschrijving djis bo sa like como un donation pasobra ya nan no sa hunga of nan no kier hunga den solo bo mes sa. Comprendibel. Any excuses sa ki ta. Bo ta piano di mi of algo asi? No abo no abo no tey dus bo sa esei mi no ta bisando. Mi por donate tambe. Aha pero bo por donate esaki ta posibel? Si claro ta bay tin un box ma nos cu muchanan ayer a verf un caha haci un donation box ey den por por pone placa cash si no ta posibel pa bini por contacta mi na shete cuatro nuebe cinco seis tres cuatro anto asina mi por duna mi bank account y ora ey asina mi hañe mi ta saque afo anto ora Tur e plakanan mi tin esei apart pa pone tambe den e donation box. Hopi bon mes. Hopi bon. Tremendo. Tin kompania ku ta yudando bosonan kaba ku bo pone ku materialnan i eseinan? Wel, material nos mi no pidi pa material. Mi a bai Dion Center, mi a puntra si nan por yuda mi, duna mi un deskuento. Nan a bai di akuerdo, dus asina fin di wikènt djaluna pa mi tin tur kos. Tur e placa tur cos kico mas alma en yori mi ta wak con con mi ta haci dus mi ta parti el ok esaki ta pa uniform anto esaki ta yori e pa e school pakket anto Dion Center mes a bisa mi nan por yuda mi traha e pakketnan tambe dus e ta hopi nice. Si hopi bon mes cu bo sa tin compania cu kier yuda si tin mas hende cu kier yuda nan por contact bo den un forma of otro. Dus na mi por whatsapp mi yama mi dus na mi number. 749 5 6 3 kuater anto asina pa wak kon nan por yuda. Si tin algun persona ku lo kier por ta haya mane un di e paketnan aki por ta pa su yu òf lo kier referí un otro persona ku e sa ku e ta den nesesidat ku tin mester di un di e paketnan aki na unda nan lo por komuniká òf unda nan por haya esaki? Nan por contacta mi tambe. Den mesun number di ora. Mesun number. Si, esey. Pero echt mi kier pa echt solamente echt nan esunnan cu echt echt mester di djele. Ja. Want esey tambe e scolnan ta Esey bezig esey ta ta difícil. wak. Ta No, mi difícil. sa. Pasobra hende bisa, no, mi tin mester, nan mi, di pasobra nan kier algo. Mi sa. P'esey tambe mi a Bai na e skolnan, anto a papia ku nan, anto nan mes ta bai wak entre nan skol kua muchanan ègt mester di djele, anto asina mi ta yuda nan. I si mi logra ku tur dos skolnan, yori mi ta aproach un otro skol. E difícil so net e mayornan ei ku tin mester di dje, nan ta esunnan mas difícil pa aserká hende, anto boso no tin bergwensa. Sí, pero tòg komo juffrouw di skol bo ta wak tòg den bo klas bo ah sierto mucha bo sa oke esei no a bin ku pan òf bo sa esei a bin ku paña sierto manera bo ta ripará sierto kosnan ku bo sa ah esei ègt tin por problema òf no problema pero difikultat na kas dus eseinan lo wòrdu yuda Lo wòrdu yuda. Sí. Mi kier agradeci pa bo pasa ka nos tambe y por a informa nos oyentenan tambe un tiki di di evento tambe di fin di siman aki. Ora mi ta laga bo invita nan un bia mas pa nan ta einan presente. Masha danki. Invita nan, invita nan. Mi ta drumi hunga. No worries, no worries. Sí, please comunidad, please bin hunga, participa of sikiera bin beach tennis Aruba djasabra awor aki nan cuatro di atardi pa enjoy cu DJ 360 photo booth y cu nos pa recauda fondo pa nos menos recurso, muchanan menos recurso. Please, welcome! Sí, bin enjoy anto pa un bon causa, dus yega na Beach Tennis Aruba, e ta cuminsa cuator di atardi djasabra awo tres di augustus. Anto souiso si bo ke do mei tin spots ainda tambe pa bo do mei. Si, tin spots Tin spots ainda ainda pa bo do si, mei. si, tin Anto spots si bo ainda. no kier do mei tambe bo por definitely bin. Lo tin un box ku e muchanan a verf tambe pa asina tambe bo donate y tambe yuda e muchanan ku. Bo ke agradeci algun sponsor ku ta yudando bo tambe n'e evento aki? Tin hopi pa mi menciona, pero mi ta agradeci tur hende, sponsornan grandi, chikito, tur hende cu a yuda pa haci esaki posibel, mi ta agradeci, masha danki na tur di nan. Tremendo. Danki bia mas. Danki. Y.